siapa kau bandingkan perbuatannya yang heran? Tak ada kerajaannya yang terbesar, tak akan tergoyahkan. Semua musuh pun gemetar mendengar namamu Tuhan, sorak kemenangan. Sungguh tak tertandingi, tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Kerajaanmu kekal. Haleluya. Pada siapa kau bandingkan perbuatannya yang heran? Nyatakan Tak ada kerajaannya. kerajaannya yang terbesar, tak akan tergoyahkan. Semua musuh pun gemetar. Pun gemetar mendengar namamu Tuhan, sorak kemenangan. Tak tertandingi. Sungguh tak tertandingi, Amin. tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Kerajaanmu kekal. Everybody make some noise. Mari sama-sama nyatakan. Tak tertandingi, Come on. tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Kerajaanmu tak tertandingi, tak ada yang setara denganmu. Hanya Yesus Tuhanlah yang terhebat, jauh melebihi dari penguasa di dunia. Kerajaanmu kekal. Haleluya. Shalom, selamat pagi semua. Sudah bersedia untuk memuji Tuhan pada hari ini, amin. Mari kita untuk terus dikuatkan memuji, amin. Tuhan adalah kekuatan kita. Haleluya. Tuhanlah kekuatan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan
Tuhan lari Tuhan. Karena kasih setia Engkau Tuhan sentiasa menyertai kami ya Tuhan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu, kasih setiamu Tuhan. Oh Yesus, kasih setiamu Tuhan. Kasih setiamu Tuhan tidak pernah berubah Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Tuhan, Engkaulah kekuatan kami ya Tuhan. Ajar kami mengerti jalan dan kehendak Engkau dalam hidup kami ya Bapa. Mungkin kami tidak dapat melihat jalan itu Tuhan. Bawa kami mengerti Tuhan pada saat ini Tuhan, hadirat Engkau memenuhi kami ya Bapa. Ajarku mengerti saat jalanmu tak bisa kulihat. Kau tetap setia, ingatkanku lagi. Hidupku ada di dalam tanganmu, rancanganmu Tuhan, indah dan mulia. Tuhan tak pernah gagal, sanggup buktikan janji setiamu untuk selamanya. Imanku berkata, Tuhan tak pernah gagal. Oh, kami mengerti ya Tuhan. Ajarku mengerti saat jalanmu tak bisa kulihat. Kau tetap setia, ingatkanku lagi. Hidupku ada di dalam tanganmu, rancanganmu Tuhan, indah dan mulia. Tuhan tak pernah gagal,
sanggup buktikan janji setiamu untuk selamanya. Imanku berkata, Tuhan tak pernah gagal. Iman dan pengharapan kami hanya di dalam Engkau Tuhan. Jalan dan kena Engkau Tuhan, supaya kami terus Tuhan dikuatkan Tuhan oleh iman kami Tuhan, kepercayaan kami yang sungguh penuh kepada Engkau ya Bapa. Iman dan pengharapanku teguh lewati badai hidup bersamamu. Tanganku kuat menjaga, Engkau kemenanganku. Iman kami ya Tuhan, Iman dan pengharapanku teguh lewati badai hidup bersamamu. Tanganku kuat menjaga, Engkau kemenanganku. mari istiharkan iman kita. Iman dan pengharapanku teguh lewati badai hidup bersamamu. Tanganku kuat menjaga, Engkau kemenanganku. Tuhan tak pernah gagal, sanggup buktikan janji setiamu untuk selamanya. Imanku berkata, Tuhan tak pernah gagal, sanggup buktikan janji setiamu untuk selamanya. Imanku berkata, Tuhan tak pernah gagal. Kau sanggup membuktikan Tuhan, Sanggup buktikan janji setiamu untuk selamanya. Imanku berkata, Tuhan tak pernah gagal. Terima kasih Tuhan, rancangan Engkau tidak pernah gagal Tuhan. Kau sungguh menyediakan masa depan yang sungguh harapan Tuhan dalam kehidupan kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena Engkau sungguh indah Tuhan. Rancangan Engkau sungguh indah dalam kehidupan kami Tuhan. Tuhan, biarkan Engkau terus menyatakan kehendak Engkau Tuhan dalam kehidupan kami. Terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus Tuhan kami telah berdoa. Shalom kepada semua yang menonton kebaktian online hari ini. Saya mengucapkan selamat tahun baru 2022. Semoga anda dan keluarga anda sehat dan diberkati hadirat Tuhan. Mungkin kalian juga bersetuju dengan saya bahawa tahun 2021 berlalu dengan begitu cepat sekali. Dari sehari ke sehari, dari sebulan ke sebulan, banyak juga perkara yang berlaku, tetapi dalam sekelip mata, kesempatan yang berada di depan kita juga berlalu. Ada pengarang puisi yang mengatakan tentang waktu. Dia mengatakan,
Waktu terus berjalan, berjalanlah dari masa lalu. Bersiaplah untuk masa depan, berikan yang terbaik untuk hari ini. Ya, mari kita menghargai setiap waktu yang ada pada saat ini. Kerana kalau tidak, kita mungkin kehilangan kesempatan yang ada. Saya sentiasa didorong oleh Pastor Dennis yang mendorong kita untuk melakukan 3 perkara, iaitu pertama, melihat ke belakang. Kedua, melihat ke atas. Dan ketiga, melihat ke depan. Apabila kita melihat ke belakang, kita membuat refleksi kepada apa yang telah berlaku di 2021. Apabila kita melihat ke atas, kita meminta Tuhan untuk menyegarkan kita dengan visi yang baru. Dan apabila kita melihat ke depan, kita bermula dengan harapan yang baru di tahun yang baru. Amin. Bersamaan kami melangkah ke tahun yang baru, saya dan Mina juga mengambil masa untuk berdoa kepada Yesus untuk tahun yang baru ini. Apabila kami berdoa, kami diperbarui dan disegarkan oleh Yesus dan memiliki tekad yang kuat untuk melayani gereja dan kerajaan Tuhan di tahun yang baru ini. Amin. Hari ini kita akan melihat di dalam buku Wahyu bab 3 ayat 14 sampai 22 tentang gereja di Laodikia. Dan tajuk hari ini adalah melangkah ke tahun 2022 dengan tekad yang kuat. Saya berharap firman Tuhan dan khotbah hari ini akan memimpin kita dalam tahun yang baru yang dengan tekad yang kuat. Amin. Mari kita baca bersama-sama Wahyu bab 3 ayat 14 sampai 22. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Laodikia. Inilah firman dari Amin, saksi yang setia dan benar, permulaan dari ciptaan Allah. Aku tahu segala pekerjaanmu. Engkau tidak dingin dan tidak panas. Alangkah baiknya jika engkau dingin atau panas. Jadi kerana engkau suam-suam kuku dan tidak dingin atau panas, aku akan memuntahkan engkau dari mulutku. Kerana engkau berkata, aku kaya dan aku telah memperkayakan diriku dan aku tidak kekurangan apa-apa. Dan kerana engkau tidak tahu bahawa engkau melarat dan malang, miskin, buta dan telanjang, maka aku menasihatkan engkau supaya engkau membeli daripadaku emas yang telah dimurnikan dalam api, agar engkau menjadi kaya, dan juga pakaian putih supaya engkau memakainya, agar jangan kelihatan ketelanjangmu yang memalukan, dan lagi minyak untuk melumas matamu supaya engkau dapat melihat. Barang siapa ku kasihi, ya ku tegur dan ku ajar. Sebab itu relakanlah hatimu dan bertobatlah. Lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya dan aku makan bersama-sama dengan dia dan ia bersama-sama dengan aku. Barang siapa menang, ia akan ku dudukkan bersama-sama dengan aku di atas takhtaku. Sebagaimana aku pun telah menang dan duduk bersama-sama dengan Bapa-Ku di atas takhtanya. Siapa bertelinga hendaklah ia mendengar apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, buka hati kami untuk mendengarkan firman-Mu. Dalam nama Yesus, amin. Saudara-saudari, Yesus menyampaikan suratnya yang terakhir kepada gereja di Laodikia yang suam-suam kuku. Gereja di Laodikia juga melambangkan kondisi seorang Kristian yang suam-suam kuku. Keadaan suam-suam kuku adalah di mana seorang Kristian merasa tidak ingin maju lebih lagi untuk kerajaan Tuhan, namun juga tidak ingin kehilangan kesempatan untuk bergerak dengan Tuhan. Kondisi suam-suam kuku sangat bahaya.
bagi sesiapa pun, kerana keadaan tersebut dapat meyakinkan kita bahawa kita berada di dalam keadaan yang selamat. Tetapi pada hakikatnya kita dalam bahaya. Kamu mungkin pernah dengar kajian seekor katak yang diletakkan di dalam sebuah bekas yang berisi air suam-suam kuku. Katak tersebut akan berasa selesa dan tidak akan melompat, dan pada masa yang sama suhu air dinaikkan dengan perlahan-lahan, dan katak itu tidak mengedari bahawa hakikatnya suhu air telah naik, dan tanpa disedarinya katak itu mati kerana air yang panas dan mendidih. Yesus ingin kita keluar dari keadaan suam-suam kuku. Oleh itu, surat daripada Yesus adalah untuk menasihati kita dan bukan menghakimi kita. Dia mengatakan, barang siapa ku kasihi, ya ku tegur dan ku ajar. Sebab itu, relakan hatimu dan bertobat. Amin. Yesus tahu bahawa apabila kita taat kepada nasihatnya, kita akan menjadi pengikut yang bertekad kuat dan hidup dalam kemenangannya. Amin. Kerana Yesus mengatakan, barang siapa menang, ia akan kududukkan bersama-sama dengan aku di atas takhtaku, sebagaimana aku pun telah menang dan duduk bersama-sama dengan Bapa-Ku di atas takhtanya. Amin. Mari kita hari ini melihat 3 tekad yang kuat bersamaan kita melangkah ke tahun 2022 bersama dengan Yesus. Tekad yang pertama adalah bertekad untuk hidup dalam kerajaan Tuhan. Yesus ingin kita bertekad untuk hidup di dalam kerajaan-Nya dengan melayani Tuhan supaya kita menjadi kaya dengan harta surgawi. Di ayat 18, dia mengatakan, aku menasihatkan engkau supaya engkau membeli daripadaku emas yang telah dimurnikan dalam api, agar engkau menjadi kaya. Membeli daripada Yesus ialah berurusan dengan Dia. Kita hanya dapat berurusan dengan Yesus apabila kita hidup di dalam kehendak dan rencananya. Hidup dalam kerajaan Tuhan dengan melayani Yesus. Murid Yesus diajak berurusan dengan Yesus dengan menyerahkan segala aspek kehidupan mereka kepada Tuhan dan mengikut Yesus. Contohnya, kerja mereka, keinginan mereka, kewangan mereka, calon pasangan mereka serta keluarga mereka. Murid Yesus dengan iman mengikut Yesus dengan menyerahkan segala aspek kehidupan mereka di dalam tangan Yesus. Oleh itu, Petrus mengatakan kepada Yesus di Lukas 18:28, kami ini telah meninggalkan segala kepunyaan kami dan mengikut Engkau. Dan kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya setiap orang yang kerana kerajaan Allah meninggalkan rumahnya, istrinya atau saudaranya atau tuannya atau anak-anaknya akan menerima kembali lipat ganda pada masa ini juga, dan pada zaman yang akan datang ia akan menerima hidup yang kekal. Amin. Pada hari ini melayani Tuhan adalah dengan melibatkan Tuhan di dalam segala aspek kehidupan kita. Dapatkah saya dengan iman melayani Tuhan dengan kerja saya? Amin. Dapatkah hari ini saya dengan iman melayani Tuhan dengan kewangan saya? Amin. Dapatkah hari ini dengan iman melayani Tuhan bersamaan calon pasangan saya? Amin. Dan dapatkah saya mulai hari ini dengan iman melayani Tuhan dengan melibatkan keluarga saya? Saya katakan amin. Untuk melayani di kerajaan Yesus, kita memerlukan iman. Kerana iman adalah nilai perantaraan kita dengan Tuhan. Apabila kita mempunyai iman dengan menyerahkan segala aspek kehidupan kepada Yesus, Tuhan dapat menggenapi rencana Dia di dalam hidup kita. Di buku Ibrani menunjukkan betapa pentingnya iman. Di Ibrani 11
yang mengatakan, tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahawa Allah ada dan bahawa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Amin. Persoalannya ialah dari mana datangnya iman kita dan bagaimana kita dapat memperdalamkan iman kita. Saudara-saudari, saya pernah mendengar satu cerita tentang seorang pemain sirkus yang berjalan di atas tali yang tergantung. Dia berjalan dengan menolak kereta sorong dari satu hujung ke hujung yang lain dan berulang-alik. Selepas itu, dia berhenti dan menanyakan penonton sama ada mereka percaya dia dapat membawa seorang di dalam kereta sorong sambil berjalan di atas tali. Semua penonton dengan meriah mengatakan, "Ya, kami percaya." Mereka memang ada iman, kan? Selepas itu, dia bertanya, "Siapa yang bersedia untuk duduk di dalam kereta sorong?" Semua senyap dan tak ada yang berani volunteer. Tiba-tiba, seorang budak lelaki maju ke depan dan duduk di dalam kereta sorong. Lalu pemain sirkus itu menolak kereta sorong dengan budak lelaki di dalamnya melalui tali yang tergantung dan semua penonton bertepuk tangan. Pertanyaannya, kenapa budak lelaki itu percaya kepada pemain sirkus tersebut? Jawapannya adalah kerana budak lelaki itu adalah anak pemain sirkus tersebut dan anaknya percaya kepada bapaknya kerana mereka mempunyai hubungan yang erat. Ya, iman kita dapat dipupuk apabila kita mempunyai hubungan yang erat dengan Tuhan Yesus. Pada hari ini, adakah kita mempunyai hubungan yang erat dengan Tuhan Yesus? Marilah kita bertekad untuk memperdalamkan iman kita dengan mulai berdoa dan untuk mengundangkan Yesus ke dalam kehidupan kita. Amin. Pada hari ini, Yesus ingin kita mengeratkan hubungan kita dengan Dia supaya kita mempunyai iman yang lebih dalam dan yakin pada rencana Tuhan di dalam hidup kita. Di bab 3 ayat 20, Wahyu yang mengatakan, "Lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya dan dengar. Aku makan bersama-sama dengan dia dan dia bersama-sama dengan aku." Amin. Hari ini, jika kita memerlukan hubungan dengan Yesus lebih lagi agar iman kita dapat dikuatkan, marilah kita bertekad untuk hidup dalam kerajaan Tuhan bermula pada hari ini. Amin. Ya, nasihat yang kedua adalah bertekad untuk hidup dalam kesucian Yesus. Di ayat 18 seterusnya, Yesus mengatakan, "Dan juga pakailah pakaian putih supaya engkau memakainya agar jangan kelihatan ketelanjangmu yang memalukan." Saudara-saudari, pakaian putih melambangkan kesucian. Tuhan membenci dosa, kerana itu Tuhan inginkan manusia bebas dari dosa. Yesus datang kepada kita supaya dosa kita diampuni dan kita disuci di hadapan Tuhan. Apabila kita menerima Yesus, kita menerima kehidupan baru. Kita diubahkan dari cara hidup kita yang lama. Sebenarnya dosa berlaku apabila hati kita tidak ingin berubah dan masih tinggal di dalam kehidupan yang lama. Firman Tuhan di Roma 6 mengatakan, "Bukankah kita telah mati bagi dosa? Bagaimanakah kita masih hidup di dalamnya? Atau tidak tahukah kamu bahawa kita semua telah dibaptis dalam Kristus, telah dibaptis dalam kematiannya. Dengan demikian, kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematiannya, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati
oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Tuhan tahu dosa merupakan masalah kita. Oleh itu, Tuhan bermurah hati dengan mengampuni dosa kita melalui Yesus. Tetapi, ini bukan alasan untuk terus hidup dalam dosa. Tuhan ingin kita berubah dengan memakai pakaian suci. Apabila kita bertekad untuk berubah, maka kita akan menang atas dosa. Amin. Apabila kita berdosa, janganlah selalu menjauhi daripada Tuhan. Datanglah kepada Yesus dan bertobat dan bertekad untuk tidak melakukannya lagi. Tetapi kalau kita tidak berubah, hidup kita tidak akan berada dalam kesucian Yesus. Dan pakaian putih akan ditanggalkan dan kita akan dipenuhi dengan dosa-dosa kita. Saudara-saudari, Tuhan 2021 telah berlalu dan mungkin ada dosa yang kita ingin tinggalkan selama-lamanya. Jangan biarkan dosa ini berulang di tahun yang baru. Katakan pada Yesus, saya bertekad untuk berubah mulai hari ini. Amin. Mari kita bertekad untuk hidup dalam kesucian Yesus bermula pada hari ini. Amin. Nasihat yang ketiga adalah dengan bertekad untuk hidup dalam urapan Roh Kudus. Dan akhirnya di ayat 18 Yesus mengatakan, dan lagi minyak untuk melumas matamu supaya engkau dapat melihat. Saudara-saudari, Yesus telah mengatakan kepada kita bahawa Roh Kudus akan memimpin kita dan menjadi sahabat kepada kita. Saya masih ingat pada tahun 2019 di mana ada satu perhimpunan yang besar dianjurkan oleh Pastor Philip Mantopha di Kuching. Mungkin saudara-saudari ada menghadiri perhimpunan itu. Mesej Pastor Philip Mantopha adalah sangat jelas, iaitu jadikan Roh Kudus your best friend. Adakah Roh Kudus your best friend hari ini? Adakah Roh Kudus masih kekal tinggal dalam saya pada hari ini? Yesus mengatakan, apabila Roh Kudus bersamaan kita, kita akan melakukan perkara yang lebih besar di dalam kehidupan kita. Semasa Yesus menjalankan pelayan dia telah dibaptis oleh Roh Kudus dan Roh Kudus bersamaan Yesus pada saat dia melakukan perkara-perkara yang luar biasa. Oleh itu, kalau kita ingin melihat suatu penerobosan di dalam hidup kita, jadikan Roh Kudus your best friend. Amin. Mari kita bertekad untuk hidup dalam urapan Roh Kudus bermula pada hari ini. Amin. Saudara-saudari, kesimpulannya, ada suatu pepatah mengatakan, tahun baru seperti buku yang baru dengan halaman kosong bagi kita menuliskan kisah baru dalam hidup kita. Tulislah dengan perkara yang baik, dengan bertekad untuk hidup kuat bersama Yesus. Kiranya 3 perkara ini akan menjadi bekal bagi kita tahun 2022, iaitu bertekad untuk hidup dalam kerajaan Tuhan, hidup dalam kesucian dengan penebusan darah anak domba, dan hidup dengan urapan Roh Kudus. Sebagai satu keluarga pengharapan, mari kita bermulai tahun 2022 dengan mengambil jamuan kudus. Bersamaan dengan muzik, bermain, mari kita merenungkan kebaikan penyertaan di tahun 2021 dan mari kita mendedikasikan tahun 2022 kepada Tuhan. Amin. Mari kita ambilkan roti dan cawan bersama-sama. Haleluya.
Mari kita makan roti dan minum dari cawan ini bersama-sama. Bapa di surga, kami mengucapkan terima kasih untuk firman-Mu. Tahun yang lalu mungkin menjadi tahun yang mencabar bagi kami. Tapi kami tetap bersyukur atas kasih karunia dan rahmat-Mu dalam hidup kami, dalam segala yang terjadi. Kami bersyukur untuk perkara yang baik dan kami belajar menjadi kuat dari perkara yang mencabar. Kami mahu melangkah ke tahun 2022 dengan iman dan bertekad untuk hidup di dalam Engkau. Karena hanya kepada mulia kami dapat bersandar dan berharap kami hanya padamu sahaja. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih saudara-saudari kerana bersamaan kami pada kebaktian hari ini. Dan mari kita jumpa kembali minggu depan di kebaktian Eastern Region melalui Zoom. Kerana itu, sebelum kita mengakhiri kebaktian kita, mari kita mendengar pesan dan dorongan daripada Pastor Dennis. Hello everyone in Eastern Region, Shalom, and we're so glad to be able to say hi to you today. Hello, apa kabar? 大家好，好久不见哦。 Today I want to quickly just encourage all of us. The last 2 years of COVID has been very tough on everyone. And one of the results is that we have not been able to meet each other. We cannot meet maybe even in our own city or town or kampong. And we have not been able to come together as an Eastern Region family from Sabah and Sarawak to come together to celebrate together. So 2 years is almost over. But starting this year of 2022, right on the 9th of January, we want to invite everyone in Eastern Region to join online together for the global service. We call it the Eastern Region Global Service. It's a time where we can connect and see each other, relate to each other, and really celebrate and commit our year to Jesus together. I know it may not look like much, but it is one small step in the right direction until we are able to physically meet together somewhere for a camp or a conference. Okay? So I want to encourage us to make that time, make that effort to come together online, on Zoom, for the 9th of January together as Eastern Region. Jom datang bersama-sama pada 9 hari bulan Januari. 我们1月9号见。 Thank you. God bless. God bless. See you. Bye bye. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku, tak usah ku takut. Kau bersamaku, hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku, Yeho. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya, oh tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku, tak usah ku takut. Kau bersamaku, hadiratmu nyata, menenangkan
mustahil, tak ada yang tak mungkin.